Ces tim nuav tsis kuv es kom ua nuav tib muaj yim txwv saib ua tseem tsis paub ntxeev sab twg li. Kom yuav taag lwm los kom taag txwv tau tu lug, taag neeg los yuav taag txwv tau, ua hom nuj moom yam, ua hom koj moom os. Taag neeg taag txwv tau tuag nim ua cas kom yim txwv saib kom taag nyuj, ces kom taag txwv tau mus thov tom taag neeg. Taag txwv tau ntau pem ua tseem txiaj ntseg, ua cas ces kom yuav taag li nyuj tuaj kom swb es tseem yuav ntsuj es tseem yuav ntxa es nyuj tub taag neeg lam tseem ntxa taag neeg dua ib mus qab pub. Kom yuav taag lwm nyuj tuaj kom swb es tseem ntxa neeg tau nim taag neeg lam tseem yuav npuj neeg haub. Ua cas ces kom yuav Koj tsis tau moog lug txug nyias ces koj yuav paub log vig rov lug rau koj no ne. Kom moog tsis tau tu lug, kev tsis muaj cov los kom tsis tau moog tu txhua nim. Ua cas ces nyias pam lug los kom tsis tau tso taag, pem lug tsis tau tso dua. No ces ua cas ces Koj mus xwb mas. Koj ces mus xwb. Ces kuv tus cov cuag ces tseem yuav los vim cuag kom yawm txwv saib kom ua tag mus pab kuv tus cov cuag. Ib txog koj tseem pab peb taug, ua tag pab peb taug no hais yog koj xwb tsis txhob hais ntau ntau tas ces ntev no. Koj xwb, xaiv no, koj xwb. Ntau sij hawm ces ntsis lawm hais no ntau ces ntev xwb. Paub hais, yus tsis paub hais yaj hluas li has tas no, nws ua tshoob cov yaj hluas li. Ntau tas sim lub nyiaj ntau. Cov los sib zoo lug hais ua nuav muaj xyov cuag, kuv txhais tus kom kuv tus xyov cuag me yuav los vig rau yawm dab, pab kuv tus xyov cuag me txom kuv me txwv qaab. Moog tu tsheej tuaj qab las rau yawm laug ib tau me txwv neeb no na, kom kuv tus xyov cuag me hab tseem hais qab zaum tuaj. Kuv yawm txwv xaiv ces kuv raag nyuam tseg tsis tau txug, raag neeg tsis tau txhua ne, raag nyuam tseg raag, raag nyuam tseg raag tsis tau, raag neeg tsis tau ntau pem, raag nyuam tseg tsis tib caam, ua raag neeg tseg tsis tau tib ceg, raag nyuam tseg tsis nyab nyuam rub, raag neeg tsis ntsa neeg dluab, kuv raag nyuam tsis nyab nyuam haub ne, raag neeg tseg tsis npuj neeg rau, tsis ntsa neeg dluab li paub. Kuv yawm txwv xaiv ces kev kaj kis phem moog tsis tau lug txug, kev tiv muaj chom moog tsis txhua ne, nyuam nrab tsis tau ntxeev taag, neeg nrab tsis tau txwv ntxeev li dua ne, ces kuv yawm txwv xaiv lug tsis tau tso taag, peb lug tsis tau tso li txhua. Kuv tus xyov cuag es me tseem rov lug vim rau kuv yawm txwv xaiv ua tag paaj me txom, hu tub tseem lag kuv yawm txwv xaiv paaj tau me txwv neeb no kuv. Tsawg tes nuav hais ua nuav ib muag xyov cuag, es kuv yawm txwv xaiv ntau ntawd pem tsaag rau kuv tus xyov cuag me tes kuv li npaab ne. Kuv ntau txawj txeeb txwv rau kuv tus xyov cuag es me tes kuv li tes ib neeg xyov cuag. es me tsob tawb vees tsaaj ib pom sab nqa ntsws es rau nas yawg daaj, me cov qub ntawd txeej txwv pov tseem ntsawg rau yawg laug ib neeg. Yawg daaj nub tseg, yawg daaj ib raag li nyuj tseg yuav taag ib moog taw ib teg tsaub rov, es yawg daaj le puv qab moog nrug kuv tub xyov cuag me txom ib yuav xyov cuag. Ho yawg kuv yim laug ne, raag le neeg tseg le raag taw ib teg tsaub nqeeg, es yawg kuv yim laug le puv kev moog nrug kuv tub xyov cuag me txheej ib moog xyov cuag. Taag lawm, nub tseg koj tsuas hais hais xyov xwb. Nub tseg koj hais, koj hais moog le xwb, tseg koj coj txuj tsis tuaj xwb tsis teb tsis rau xwb. Li xwb, li xwb, koj coj tuaj ces. Zoo lug has ua nub, nub tsis muaj yim txwv xaiv, ua tseem tsis kwv tug xyov cuag, es pib ntshe tuaj koj yim txwv xaiv nub tsis tsis kom ua tag paam es kuv tug xyov cuag es pib yuav moog tuaj qee ntseeg. No peb hais ntau ntau thiab ne. Tuaj qee ntseeg peb txwv qaab, tuaj qee ntseeg peb txwv neeb lub kuv ua tseem koj yim txwv xaiv koj tsis yuav hais qhov zoo kuv ua tseem. Kuv hais txiv koj li ne. Koj lwm kam kuv coj koj ces koj tau ntau vij tseej rau xwb, tsis tab sis os. Hais cov tod mas tsis yog hab ne, hais cov tod hauv paus tsis yog hab. Koj lwm kam kuv peb lwm kuv kwv daim nyiaj ntsis koj, koj rov los ntau ntau vij tseej rau xwb, tsis taag koj li. Ces kuv tug xyov cuag es peb txwv txaab es txom, tuaj qee ntseeg ib peb txwv qaab, peb txwv txaab, tuaj qee ntseeg peb txwv neeb lawv los cas. Kuv tug xyov cuag es peb txaab ib txom, tuaj qee ntseeg peb txwv qaab, tuaj qee ntseeg peb txwv neeb tsis txaab koj tsis txwv xaiv. Ces kom paam es kuv tug xyov cuag es peb taw teg tsaub rov, ces peb li puv qaab ntom ib, kom paam kuv tug xyov cuag peb taw tawm ntom ib mus rau nqeeg. Ces kuv tug xyov cuag es peb li puv kev txheej, ua cas ces koj yim txwv xaiv tsis tshua lawm koj li ces lawm. Ces koj yim txwv xaiv koj yuav ntau tseej coj yim txaab yim li xwb mas. Koj ntau moo ne, koj ntau tsuag ces taag koj xwb. Koj hais ces kuv hais los mas. Koj nkaus, koj nkaus. Ces kuv tug xyov cuag, ces kuv tug xyov cuag peb yuav coj tau koj yim txwv xaiv nyim txawv vim tsaab es yuav coj moog qhov saab tuaj qee ntseeg suav yawg daaj tes kuv npaaj coj txaab es koj yim txwv xaiv ntxawv txeej txwv. Ces yuav coj moog qhov saab tuaj qee ntseeg suav yawg kuv yim laug kuv tes, ces kuv tug xyov cuag es peb yuav txom, peb txwv txaab txom tuaj qee ntseeg. Ces lam peb txwv qaab lub tsev, ces peb txwv txaab tau qee ntseeg, peb txwv qaab tsev cas, peb txaab txom tuaj qee ntseeg, peb txwv qaab tsev, peb yuav los tsis suav yawg daaj, yuav tug tshem lam txwv yawg kuv yim laug ib ob tug, ces ua cas moog txaab kuv tug xyov cuag, ces peb yuav txom tau qab ntees, pem txwv qab ib tau qab ntees.